Ertesi sene Del Bosque'nin zamanında Sergen sen çalışmıyorsun o yüzden seni oynatamam kusura bakma dedi. Mesela Ahmet'in hakkını yemem. Ahmet senden daha fazla çalışıyor. Sen de onun gibi çalış, sen al formayı. Sergen Yalçın'sın sen yani, efsanesin bu takımda ama çalışmadığın sürece vermem. Sergen abi 5 maç oynatmadı. Oynatmadı, 6. haftasında bir baktım Sergen abi. Sergen abiyi seyrediyorum arkada. Ne Hacısı ne Alex abi. Neler yapıyor? Atıyor, zıplıyor, alıyor, veriyor, gol atıyor, dönüyor, geliyor. Sergen abi dedim hayırdır ne oldu? Dedim sen yapmazdın bunları, koşmazdın. 5 haftada 500'lük olduk anasını satayım. Abi dedi yani, mecbur. Mecbur. Del Bosque böyle yaptı. Sen de ister çalış ister çalışma Sergen'i başta yazacağım ben dedi.